Cyflwyniad dosbarth i chwith ar gyfer mathemateg bellach uned 4, gwerth cymedrig ffwythiant. Beth yw gwerth cymedrig x sgwâr yn y cyfwng rhwng 1 a 6, x rhwng 1 a 6? Gan ystyried dim ond 5 cyfanrif positif posibl ar gyfer x. Ni'n cael yr gwerthoedd yna ar gyfer x sgwâr, felly cymedr y gwerthoedd yma yw swm rheina rhannu'r 5 sy'n rhoi 11 i ni. Felly dyna'r graff x sgwâr a dyna'r 6 gwerth. Arwynebedd, achos mae bob un o'n nhw gwerth 1, lled 1, felly arwynebedd y sgwarau, yr petrialau yw rhain. Dim ond yn ystyried nifer fach o werthoedd, felly fe ddylen ni ystyried fwy o werthoedd. Beth yw gwerth cymedrig x sgwâr yn y cyfwng 1 i 6? Felly tro yma, defnyddio pwynt 1 o cyfwng rhwng bob gwerth. Felly 1, 1.1 ac yn y blaen, lan i 5.9 a 6 byddai'r un ola. Felly sgwario bob un o'r yna, 15 gwerth posibl, felly sgwario bob un, rhannu dy 50, 50 gwerth posibl, a ni'n cael y gwerth yna 13.985. Ond ystyriwch bod sgwariau bob un o'r yna, lluosi dy 0.1, sef lled pob un o'r cyfyngau, a rannu dy 5. Felly 50 yn mynd i 5 a wedyn ni 0.1 ar y top. Felly arwynebedd y petrialau eto nawr. Arwynebedd bob petrial rannu dy 5. Wrth gymryd fwy a fwy o werthoedd x gyda'r un pellter wrth ei gilydd, fe ddaw arwynebedd y petrialau yn agosach at arwynebedd o dan y gromlin. Hynny yw, yr arwynebedd x sgwâr, yn haflu x sgwâr, integru hwnna rhwng 1 a 6, a ni'n cael x sgwâr yn mynd yn x cube dros 3, gosod 6 mewn, wedyn 1, a ni'n cael y gwerth yna yn dod mas. Felly 71.6666 ac yn y blaen. Felly gwerthoedd cymedrig ar gyfer y cyfwng rhwng 1 a 6 yw 71.6 sy'n ail ddweud rannu dy 5 sy'n dod yn 14.33 ac yn y blaen. Beth yw gwerth cymedrig fx ar y cyfwng a i b yn gyffredinol nawr ten? A i b. Felly wrth ystyried n gwerth x sydd ar un pellter wrth ei gilydd hyd y cyfwng a gan ddechrau gyda a. Felly a xn bydd yr un cyn b. x1 yw'r a gwerth a. Felly gwerth ffwythiant x1, ffwythiant x2 ac yn y blaen lain i ffwythiant xn. Rhannu hwnna gyda n a dyna'n cymedr ni. So n gwerth gyda ni. Os yw pob lled yn delta x, os mae delta x yr bwlch rhwng gwerthoedd dilynol x, bydd n lluosi delta x yw b minus a. N o'r ein yw'r lled y cyfwng rhwng b a b, sef b minus a. Felly n yn haflu b minus a rannu delta x. Felly gosod hwnna nôl i'r ffracsiwn ar gyfer y cymedr. Felly yn lle rannu dy n, ni'n mynd i'r lluosi gyda delta x dros b minus a, sef yr arwynebedd bob petrial sydd gyda ni fyna a rhannu hwnna i gyd gyda b minus a. Mwyn gwella'r amcangyfrif, mae angen cynyddu nifer y gwerthoedd x o dim yn ystyried, hynny yw gadael delta x dueddiad 0. Felly mae terfan swm pob un o'r petrial yma, stribedi yma, yw swm
gwerth cymedrig yw terfan swm pob stribed sy'n mynd â ni o'r sigma i'r integrin, symbol ar gyfer integri rhwng A a B, y ffwythiant fx dx wedyn yn lle delta x. A dyna'r fformula ar gyfer gwerth cymedrig ffwythiant, unrhyw ffwythiant rhwng A a B. Enghraifft, darganfyddwch gwerth cymedrig 12 pŵer minus 2x ar y cyfwng minus 1 a 2. Felly gwerth cymedrig B minus 1 sef 2 minus 1 sef 3 lluosi dy integriad 12 pŵer minus 2x rhwng minus 1 a 2. Felly treian pŵer minus 2x yn mynd i i'r pŵer minus 2x rannu dy minus 2 sy'n rhoi minus 6 i ni ar y dechrau. Gosod 2 mewn a wedyn ni minus 1. Gosod 2 mewn ni'n cael minus 6 i'r pŵer minus 4. Gosod minus 1 mewn ni'n cael minus 6 i'r pŵer plus 2. Casglu'r termau, tynnu'r 6 mas, rannu dy 3, ni'n cael 2 sgwar minus pŵer minus 4 sy'n tua 14.74. Dehongli'r gwerth cymedrig. Gall y fformula gael ysgrifennu fel B minus A lluosi M yn hafel i'r arwynebedd dan y graff, felly integriad f of x. Mae hyn yn dweud wrthym ar gyfer ffwythiant positif bod yr arwynebedd o dan graff fx rhwng x yn A a x yn B yr un peth ag arwynebedd y petrial gyda vertigau x0, b0, bm ac am. Dyma ni, so'r arwynebedd o dan y graff 12 pŵer minus 2x a'r arwynebedd o dan y petrial lle b minus a lluosi m sef y gwerth cymedrig a maen nhw'r un arwynebedd. So ni wedi cymeryd ar arwynebedd o dan y graff a creu petrial gyda'r un arwynebedd allan o fe. Dyna ystyr y gwerth cymedrig i ni'n dod o hyd iddo. A dyna ddiwedd y cyflwyniad ar gwerth cymedrig ffwythiant.